Nyang seubeuna jih, watée geuyue nafkah keu ureuëng gasien, Allah geupeugét ureuëng gasien, tujuan geuyue nafakah keu ureuëng nyan, geuyue infak keu ureuëng nyan, geuyue bantu, kon keupeuntengan ureuëng gasien. Ureuëng gasien membantu keupeuntengan ureuëng kaya untuk geupeuteubiet, geupeugleh sifeuet kriet nyang na lam dada, sifeuet cinta dunia nyang na lam dada. Watée seudeukah nyan geupeuteubiet, rot seudeukah nyan iteubiet racun nyang berbahaya, itu sifat kikir. Lewat seudeukah. Makin meuseudeukah aju-aju, makin gadôh aju-aju kriet. Ha, makin gadôh aju-aju cinta dunia, karena geulepaskan dunia, geulepaskan dunia nyang na bagai nyan. Untuk peue? Geupancing mangat iteubiet cinta dunia. Nyan tujuan. Sehingga ngon nyan, deungon gadôh cinta dunia akan geureumpok akhirat. Karena akhirat, tilkad darul akhirah, may yuridu harsad dunya nu'tihi minha, wa ma lahu fil akhirati min nasib. Ureuëng nyang peureulée ingin cinta dunia, target geuh nyan duniawi, nyang geupeugah lé Allah, maka geubri dunia, tetapi hana meureumpok akhirat. Artinya, orientasi geuh nyan, até geuh nyan meuikat ngon donya, nyan hana meureumpok akhirat. Tapi bagi ureuëng nyang mita akhirat, até mita akhirat, meureumpok akhirat. Ha. Donya lagée jatah roi. Jadi, keuneuk leubuet cinta. Jadi, peue kheun, cinta nyang na bak até, nyan nyang berbahaya. Sifat kikir nyang iduek lam até, nyan nyang berbahaya. Geuyue infak ata nyan supaya mangat iteubiet sifeuet kriet nyan. Beuruntung ureuëng kaya na ngon pancéng peuteubiet sifeuet kriet. Jeuet geujok. Nyang beuruntung nyan, na ata keuneuk pancéng mangat iteubiet kriet, cok ata, pakai bak keubaikan. Pancéng. Lagée peuteubiet kotoran pakai ié keunan, tarek ngon ié. Beuna ié. Ha, tarek ié. Ha, nyang ban. Yang penting teuh, bersihkan hati daripada penyakit hati, kikir dan cinta dunia. Cara jih, peuteubiet harta jok keu ureuëng laén. Soe tukang teurimong? Ureuëng gasien. Fa innahu muhlikun, maka sesungguhnya kikir dan cinta dunia itu membinasakan. Tanyoe cinta dunia berbahaya. Ha, galak keu dunia, kebesaran dunia, kehebatan dunia. Cinta nyan berbahaya. Kon memiliki dunia beh. Na ureuëng hana sapeue na donya. Pangkat tan, jabatan hana, harta pih tan, sapeue tan. Tapi leupah galak geuh keu ata nyan, bahaya. Walaupun hana. Cuma han ék sagai, hawa-hawa that. Nyan bahaya. Meuhan hana sanggob, nafsu besar, tenaga kurang. Nyan bahaya. Karena nyang geukalon lé Allah bak até tanyoe. Tapi na bak jaroe, hana meukumat bak até, nyan hana peue-peue. Nyan hana meukumat bak até, keu ngon lidah tapeugah, "Ilôn adak na hana meukumat bak até ku." Watée gadôh han teungeut teuh taé. Nyan peue hana meukumat teungku. Beu ipeungui gob nyang ka hana teunang taju ka rhot keu gob. Nyan meukumat tanda. Ibai barô hana meukumat, na, na, tan, tan ni. Ha, teunang mantong. Brat hana meukumat, brat teunang. Meukumat bacut, bacut hana teunang. Ya kan? Nyan ban. Nyan tujuan jih. Maka bersungguhnya kikir dan cinta dunia itu membinasakan. Fahuwa kal hujab. Yastakhrijud dam minka. Maka dianya orang miskin itu seperti orang membekam yang mengeluarkan darah daripadamu, supaya keluar, dengan keluar darah akan penyakit yang membinasakan dari dalam tubuhmu. Jadi, ureuëng gasien nyoe nyang teurimong harta geutanyoe, nyan saban lagée ureuëng tarek darah geutanyoe. Ureuëng meubekam tarek darah. Keupeue tatarek darah? Mangat iteubiet peunyakét lewat darah. Kon darah peureulée beuh, na peunyakét lam darah nyan, watée tatarek jih iteubiet peunyakét, peunyakét lam darah. Peue peunyakét meunyoe inan tateubiet harta? Peunyakét kredit. Saboh, peunyakét cinta dunia. Geujeuet meunyoe ka brat that cinta beuh aju. Bahaya, bahaya. Brat galak keu harta, meunyoe brat galak beuh aju keudeh. Nyoe hana galak, hana peue-peue. Pakon? Mangat ibeuh cinta. Ha. Maka ideh geupeugah lam Al-Quran, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu ma tuhibbun." Tidak engkau dapat akan kebaikan sehingga engkau infakkan apa yang engkau cintai. Harta yang paling tacintai, tacinta that keu harta, itu bahaya. Pajan kebaikan tareumpok, beuteubiet cinta nyan, mangat iteubiet cinta nyan ngon harta yang paling cinta, jôk bak jalan kebaikan. Mangat iteubiet cinta harta. Ya, meuho kan? Ha. Kriet, mangat iteubiet kriet. Ha. Jadi, peugadôh penyebab-penyebab yang berpenyakit di hati. Ha. Lakukan dah. Jadi, penyakit nyan ka lheueh, nyoe geupeugah contoh. Salah satu penyebab dan sumber kerusakan yang lain adalah cinta hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Dunia dalam bentuk harta, dunia dalam bentuk kehormatan, dunia dalam bentuk macam-macam yang disenangi. Zuyyina linnas hubbus syahawat minan nisa wal qanatiri wal muqantarati minaz zahabi wal fiddati wal khailil musawwamati wal an'am. Zuyyina linnas hubbus syahawati minan nisa'i wal banin wal qanatiri minaz zahabi wal fiddati wal khailil musawwamati wal an'am wal harth. Dalam bentuk harta, jabatan, dalam bentuk berjenis-jenis harta, emas, perak, meuh perak, tiap uang. Fal hujjam khadimun laka, maka orang yang membekam itu orang yang melayani bagimu. La anta khadimun lil hujjam, bukan kamu yang melayani orang membekam. Nyang hakikat droe, ureuëng gasien nyan nyang bantu tanyoe, kon tanyoe bantu ureuëng gasien. Bantu peue peuteubiet peunyakét até. Peunyakét peue? Peunyakét kriet, peunyakét cinta dunia. Ha. Aneh kan? Keu nyoe ureuëng jameun geumujahadah, nyan teuh harta nyang paleng geugalak nyang geupeuteubiet. Supaya hilang cinta. Aduh, geucintai jih sabe-sabe. Tameukumat até keu jih. Nyang geulawan, ya. Peunyakét. Meunyoe kon cinta karena Allah. Tapi meunyoe cinta karena Allah, nyan hana peue-peue. Nyoe kon cinta dunia. Ha. Kiban? Ha, nyang le si harta sagai, lam ulée dho. Meunyoe na iéleumé pane, alah hana ureuëng gasien nyan. Na soe bantu, tukang tarek darah, darah kuto. Teugeujok péng nyan, iteubiet kriet bak rasa nyan, ya. Ada kriet. Maka kheun seudeukah gobnyan ausakh. Ausakhun nas, kalang manusia, kotoran keu jeuet Nabi han geubi teurimong keu keuluwarga geuh. Maka peugah, "Yadul ulya khairun min yadis sufla. Ureuëng nyang bantu nyan padahai lagée bantu peugleh gôt gob kon kuto. Tapi ureuëng bantu nyan beujasa keu ureuëng po gôt. Geutheun kuto droe bak geupeugleh gôt gob. Nyoe geutheun hina droe geuh bak geuteurimong, bak geupeugleh kotoran ureuëng laén. Boh meunyoe mandum han itong seudeukah, pane neumeuseudekah? Ya kan? Kaya mandum-mandum ureuëng. Ureuëng laén leubeh kaya bak geutanyoe mandum-mandum. Ka hana lé pahala meuseudeukah nyoe. Alah na ureuëng gaséh nyan. Terima kasih. Bantu ureuëng kaya, ya. Maka geupeugasien hamba lé Allah untuk terbantu peuubat ureuëng ka, peue peunyakét, peunyakét kriet, peunyakét cinta dunia. Karena ka geupeugah deh kriet nyan kan cabeueng dari cabeueng bak kayée lam nuraka. Ureuëng-ureuëng kriet hinan meuintu singoh keudeh lam nuraka trok. Ha, peumurah cabeueng jih keudeh lam bak kayée syeuruga. Sehingga meuintu inan ureuëng peumurah-peumurah. Ha, keudeh ujong jih lam syeuruga keudeh. Wala yukhrijul hujjam an kaunihi khadiman. Bi ay yakuna lahu ghardun fi ay yasna'a syai'an biddam. Dan tidak keluarlah orang yang membekam daripada keadaannya itu pembantu dengan bahwa ada baginya maksud pada bahwa melakukan sesuatu dengan darah. Dan dikini ureuëng membekam nyan, jeuet geucok darah nyan geumanfaatkan. Teutap geuh ureuëng bantu ureuëng sakét jih. Bantu, tanyoe na weue lumoe, ék lumoe kuto. Atawa yub moh teudum kuto ék lumoe. Bantu lé ureuëng sampôh icok ék lumoe. Bantu cit, walaupun ék lumoe nyoe ya boh baja keu bak u jih. Hai jih beuruntung ya sampôh ék lumoe geutanyoe, icok ata nyan ya peusubur tanaman jih. Tetapi tetap status membantu orang lain ndak hilang. Ureuëng gasien nyan kôb jai keupeuntengan bak seudeukah ureuëng kaya. Tetapi tetap statusnya membantu orang kaya. Manfaat keu ureuëng kaya leubeh rayeuk ketimbang manfaat nyang na bak ureuëng gasien. Ada sifat buruk di hati yang membuat tercela di akhirat. Han jeuet geutamong syurga ngon sifat buruk nyan. Jeuet keu penyebab tamong lam neuraka ngon sifat buruk nyan. Gadôh ngon bantuan ureuëng gasien rayeuk ureuëng jih. Laba. Walamma kanatis sadaqat mutahhiratun zakiyatul laha an khaba'isi sifat, imtana'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min akhziha wantaha anha. Dan manakala adalah sedekah, itu menyucikan bagi batin dan membersihkan baginya batin daripada kotoran-kotoran sifat, menegah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada mengambilnya sedekah dan melarang, menjauhi daripadanya sedekah. Keujeuet Nabi han teurimong seudeukah. Hadiah jeuet. Ha. Jadi, na seudeukah, na hadiah, na hibah. Meunyoe tajok keu ureuëng ateueh nama keu ureuëng gasien meuhajat that, nyan seudeukah keuh. Meunyoe tajok keu ureuëng nyang kon meuhajat that, nyan adalah hadiah atau hibah. Hai na pahala maséng-maséng. Makna seudeukah iteurimong lé ureuëng nyang sangat berhajat, kon ikraman, kon keumuliaan, tapi untuk menutupi hajat. Maka Nabi han teurimong meunyoe status seudeukah. Karena seudeukah nyan muzakkiyah, membersihkan bagi batin. Arti jih, untuk peubersih batin ureuëng jih lam seudeukah nyoe na kotoran, tak teurimong lé geutanyoe. Kama naha an kasbil hujjam, sebagaimana menegah Rasulullah daripada usaha membekam. Wasammaha, dan menamakan akannya, menamakan ia Rasulullah akannya sedekah, ausakhu amwalin nas, kalang-kalang, Dagi-dagi segala harta manusia. Ha, manusia ada ineuk peugleh harta nyang meuseudeukah. Berarti na kotoran inan. Maka keudeuk kalang harta manusia. Man watée brat geupeubrok seudeukah, keu ka beu-o tateurimong seudeukah. Nyo kan? Nyo kan? Oh, magée, nyoe ibon nan seudeukah ka han kuteurimong lé, nyoe seudeukah. Ci nyoe beu-o mandum-mandum peuki. Mandum-mandum ureuëng teurimong lé seudeukah. Peue nyang seudeukah teungku nak jok keudeh rokok hai. Hei, ka teurimong kotoran. Idon laba ni ureuëng jok, kamoe rugoe. Hai jih pakai kacamata iman. Man na ureuëng tem teurimong. Hana alhamdulillah. Untông na tem teurimong. Pulang takalon leupah jai ureuëng tem teurimong, alhamdulillah. Ha, bereh, leupah jai. Geumita lom ata kuto nyan. Igok meuhai tueng, nyo kan? Tanyoe na kotoran ék lumo, ék kaméng, yub mo teuh na ureuëng geuyak lieh ék lumo nyan. Paih hawa geugleh rumoh-rumoh geutanyoe kadang-kadang nyan. Hana terima kasih. Nyo kan? Nyang peureuséh ureuëng jeuet yak seutôt, pana tikoh yak seutôt. Han meuruntông tanyoe, teupeue padé. Gara ureuëng item nyang mita tikoh. Mita tikoh, iseutôt, meuaneuk bijai-bijai pabe. Awai that-that keu tikoh. Kan meuruntông tanyoe nyang na ureuëng mita tikoh. Karena nyan meurusak tanyoe, mengganggu. Wa syarrafa ahla baitihi bisiyanah anha, dan peumulia ya Rasulullah akan ahli baitnya dengan menjaga, memelihara daripada sedekah. Sehingga keluarga Nabi, Nabi, dah jakeue-jakeue nyan, han jiteurimong, peue kheun? Bani Muthalib, Bani Hasyim, Bani Muthalib, Nabi.